Ilan taon na. Nagdagandagan ng mata. Oops. Muntik na ako makita. Ay! Nahilak na siya kaya may nagpahid niya. Isa na day kauban wala man lang ko pansin na. If you see me, I will touch you. But if you don't see me, I will not. You did not see Tita. If you look at me, baby. Baby, look at me. Look at me first. Find me. Find me. Point it, Markel. Pag di ka kakita, di ta ka puniton. Find it, Markel. Nandiyan lang sa may tabi mo. Ay, saba ka maglibog siya. Wala dyan ka kita, wala dyan ka kita. Hi. Do not see. Wala ka kita. Do not broke it. If you don't look at me, I will not, Do not broke it. I will not kuha you. Tamaan, ma. Bigay mo. You're listening to me, but you're not looking at me. Ha? You're looking for me? Di ko sinata ka, wag po ka kita si Tita. Hi! Find me nga! Find me. I'm touching you already. Why are you looking at the camera? Sa video ka ng video eh. Find me pa. Busy na siglan to, no. Ayaw, nagkuhan siya nagdun ay gamay. Ayaw ka magsige siya, ano. Sigiglan to. Siya na napuning walay sulod ng didi. Itulod. Na, di mo didi. Yeah, very good. Tulod. Na, very good. Sigiglan. Sabi ko, find me, hindi ang camera. Ako lang tawan ako diri o nagyaw-yaw na ko ba. Hoy, siglan to. Na lagi, nilapos na lagi. Yak, muna kasi mama tapulan maka mag-ilis. Hoy, find me ba? Wala na butang playmat. Sa bala ka diya, ako na po magbinuang nimo. Di man basa. Hey. Ano mo tagos?